Yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawma yawqnavluf naeq-aer yamawr joe mirnae laqkhaq caer mya de arlawr. Yawqnavluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Nymrcif aryamq lafkhoer kawfni aer ma. Tiqkawv lof-aer laf-anr nae cawqcawq taflar-eu yawqnavluf-anr bae dawqcawq puq-awr nae guiqlanq huiqma laer jir aernaeq mawf mya arlawr. Yawqjawr navluf cantae cantae-aer hawnaeq laf-awr, yawqjawr navluf cantae cantae-eu aqjox-aer nga laer khawf aernaeq laf-eu mirnae lawr arlawr. Nar nymq aryamq lafkhoer laf-anr sawq ngeur nar tif laer toeqlaf nya taef-a de arlawr. Hawr ngae pov lof-aer maqjanr-eu mirnae aqjeq paq nga laer tiqpov laer maqtsaf lar mirnae lawr, arcuiv gaq-ir nga arlawr. Nar teumirnae aerkhawf jeq maqngeur, gaq-ir lof-aer arcuiv aryamq par yurjaev taef-awr tiqghaq maqyuf khav-ir-a siq-awr. Nar teumirnae-euq khoernar, hawr ngae pov janrlaf ngae aer lof-aer aqjeq mirnae tov-aer janr nga laer aernar, tiqpov navlir kaqseq tiflar ngae tiqghaq-eu tif nar nyiq ghaq uqluf maqbi byov-ir paq-aer laer teulof noeq nae janr ma arlawr. Nar teumirnae nymq mr laf-anr sawq ngeur nar tif laer toeqlaf nya taef arlawr. Nar hawr nae tiqghaq tirghaq saqtsaf ghaelaf nya taef-a de arlawr laer yawqha siqnya tsawrhaq lor arlawr, yawqha Facebook bae naeq lor arlawr, yawqha muiqteuq nae nymq hawluf-eu tanqhmq nae aer ma. Nar tersar aqjox-aer nya laer khawfni aerlaf nya taef-a. Awqsoer ngaq nae janr lof-aer dur ngeur nar, tiqjeq maqghae nga gaqler-eu jeq nga. Aerkhawfni aqjox-aer nya laer khawfni aerlaf nya taef arlawr. Ngar jir narhaq ma, aqjox-aer nya laer lawr. Nar tiqghaq tirghaq saqtsaf ghae kar-eu arlawr. Nar ngar yawqjawr navluf ngaq-euq Facebook hawr nae ngaq-euq ngaqma ngaqda haq-anr baenae lawr, chat กลุ่มครอบครัว baenae khawfni saqtsaf-anr ma nga arlawr. Ok, mar-iq nymrcif laf-anr sawq ngeur nar tif laer toeqlaf nya taef de, aqgar jawr nae hawluf-eu laer khawfni aerdav laf nya taef-a arlawr. Tiqghaq tirghaq saqtsaf ghae kar-eu. Laf-anr sawq ngaq arlawr, laf-anr sawq nar tif laer toeqlaf nya taef de. Nymq mr tiqhaeq dawqluf-anr yamq lafkhoer aer ma guiqlanq bi sar caw-awr jeq khawfni bofdav laf nya mae laer naeq mawf mya arlawr. Aqkaq nawq-aer saq saq-aer ngae guiqlanq sar caw-awr jeq khawfni jav lof-aer khoerngae yamq-anr bae guiqlanq sar caw naeq ma de. Hawr nae aqjeq paq nga, tiqjeq laer bof-eu maqpar jav mya aernar khawfni, ngar aqgar jawr nae hawluf ma laer khawfni boflaf nya taef-a arlawr. Tiqghaq tirghaq laer ngaeqcawq paq-aer lawr. Nar hawr nae iqnan yawmuiq jeq aqgeujeq mawrle, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae-eu aqgeujeq mawrle laer khawfni aerlaf nya taef-a de arlawr. Tiqkawv lof-aer aerma tiqkawv lof-aer yurlaf-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq kar-eu arlawr. Laf-anr sawq nga de arlawr, toeqdav laf nga de tiqghaq de arlawr. Dawqcawq puq ma de, aryuif, muir jeq aryuif jeq-awr saqlaq ma maqsiq, ภาษาไทย pawnae boftaq, ภาษาอังกฤษ pawnae maqsiq, jeq nae maqsiq boftaq mir-aer maqhaw dov nya nga lawr. Toeqdav laf nya taef-a lawr. Ngar saqtsaf ghaq dzeur maqde, nawmaf saqtsaf ghaq dzeur maqlor. Maqbof nya mirnae khawf maqbof khawfni ngeur-eu dur arlawr. Aerkhawfni jeq maqngar, bof nya deuq bof nar taef-a arlawr. Nar bof nya nar khawfni lafma taef. Tiqghaq tirghaq saqtsaf ghae-awr nae tiqkawv laer lar-awr nae cawqcawq taflar nar khawf ghaq taef-a arlawr. Nar teumirnae nymrcif tiqpov dawqcawq par puq ma siq, heu-anr sharnoeq haw ma arlawr. Nar aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq haw taef-a. Aqnyir saqlaqma deuq ghaq aqjeq paq nga yawqghaq yawqlof-aer garkawv khoerkawv nar khoerkawv meuq nar pardmq khoerdmq nar heudmq laer taef maqmaeq ni, khoerkawv tiqghaq nar yaerbof baf-iq tiqghaq nar gar baf laf laer maqaer maqsiq-aer janrmaeq ler teu-a laer khawf ni jawr paq lawr. Nar tiqdaq nar tiqjeq maqsar noeq khawf ni jawr nga lawr. Ngeurmae ngar tov janr laer ma arlawr. Nar teumirnae tiqpov nar pardmq heudmq ir, tiqpov nar pardmq heudmq lar, tiqpov nar maqyur ni lar, garkawv tiqkawv yurlaf-aer nae hawlar, nar dawqcar tiqbymr yurlaf-aer nae khawf hawlar laer ngaq-euq รายการ heu-anr sharnoeq haw ma yaqnyir dawr. Nar teumirnae-euq aqgeu hmq yurlaf-anr nae tiqkawv lof-aer sharnoeq lar paq nga laer lawr-eu tov lof-aer janrluf-eu jeq pyeuf-eu ma. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq naeq-aer yawjawr nar-eu cawq ya cawq taflar ngae arlawr. Ngar jir-eu aqjeq paq nga aqgeu jeq yur nae yale paq nga ler heu laer yapuf nga lawr lawr. Nar teumirnae-eu guiqlanq huiqma laer nae mawfnya yawjawr nar-eu caw tae caw tae hawnaeq laf mae. Nar yawqgar yawq ir ngae khawf yawqgar yawq nawmaf jawrgar lar ngae khawf lawr aer ma. Aqjeq paq nga hawluf mar de, caw tae luf mar de laer aer gar khawf ni laqkhaq caer mya de lawr, guiqlanq huiqma laer nae mawf mya. Ok, marnymr arlawr lawr bi lar-awr arlawr nar nymrcif aryamq khawf arjeq smq ir mirnae, tiqpov taef-aer le-anr ghae ma de arlawr, guiqlanq bi sar cawq mawr jeq jav nar yurlaf arlawr. Nymrcif haeq gar arlawr, tanqpov nga arlawr, nawmaf-anr baenae tanqpov mawrler-eu jeq nga. Ngar tiqpov haw de, nawmaf jawrgar beu hawler nga-iq arlawr, mawrler nga-iq. Nawr aqsur ghaq le laer parduq heudmq de arlawr. Nawr aqsur ghaq le. Aqdui paq maqdir nmr, garkawv-euq jawr hmq, nawr aqsur ghaq le hmq lawr, Kalizaq-eu daefzir yawshuif dovlar-eu mirnuiv khof dovlar-eu parduq heudmq bae anr lof-aer. Aerkhawf ni parduq heudmq nar, nawr aqsur ghaq le laer gar bae daf-eu tiq hmq jav laf. Mawrlar maqsiq arlawr. Yawqhar yawqha siqnya-awr daef-eu arlawr, yawqhar yawqha siqnya-awr daef-eu. Nawr ngar Kalizaq laer ngeur-eu ngeur nar, nawr aqsur ghaq le, ngar aqsur ghaq le laer aer gar aer ma. Yawqha tsawrmyanr navmaqtser, yawqha-euq arjeuq arca teu taef maqngeur ni-euq ya aerkhof nya tiqjeq jav. Nawr ngar aqsur ghaq le, paq maqdir nar aqsur ghaq le arlawr. Khoer aqsur ghaq le laer khoer-aq, Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le arlawr. Yeqsur Kali lafkhoer aqsur ghaq le. Kalizaq laer aer-eu ghanrcae lafkhoer nawr aqsur ghaq pyeuf le laer gawr hmq yasiq nya nga. Nar teumirnae parduq heudmq lawr, baqlaer ni ghaq. Nar teumirnae armyav deuv-anr nga laer aernar, deuvma de, deuvma armyav deuv-anr nga nar 10 deuv-anr nga. Yawnymr nymr laer yawluiv luiv laer aertaq-euq parduq pyeuf nga. Nar teumirnae-euq ghawqmya pov yamawr haw taef-aq parduq heudmq. Nar teumirnae ngar aqjeq paq nga uqshoe aer lof-aer khoerpaw maqpaw heukawv heukawv laer caevcaev-aer maqngeur ni, heugar nae nar-aq, tser jawr keuvni aer nga lawr, ngar halar-eu tser jawr keuvni heudmq-anr nae yurlaf-awr nae ghaq yurgeuf lar ma arlawr. Nawr aqsur ghaq le arlawr. Nar teumirnae heumyav bof jav nga, 10 deuv jav gha lawr, deuvma 10 deuv jav gha. Nawr aqsur ghaq le laer hmq aqter danqbae-anr nga. Nymq tiq hmq nar Yeqsur murjur jur-eu gar yadaq-euq smr tiq hmq, yawqha tsawrhaq yawshuif hawr nae oe, tsawrhaq yawshuif-eu saflar ngar-aq, muiqdzaeq-eu deuvma, muiqdzaeq-eu dawqma sarjax hawr nae kof, buq-ir-euq ardeuv artiv hawr nae shiq, mrshawr-euq hawr-eu lavshawr-euq arlawq nar hawr nae yaef, Kali-euq lafkhoer jawr-eu hawr nae ghoeq, tsawrshuif pyeuflar-euq hawr nae tser, nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le. Heumyav heudeuv, heumyav garkawv uqdzan-anr nae ngaq naeq-aer arlawr yamawr dzoer ngae parduq heudmq naeq-aer tser jawr byanni arlawr tiqjawr tiqdeuv tiqdeuv aqjox-aer nae ghawq lavjir naeq ma arlawr nar, aqjeq paq nga yawduirma-aer gardanr coeq-eu parduq pyeuf mae. Yawbaq baq laer nga laer-aq, aerma pindov-euq ngae teunav nar maqpoeq nga laer-aq, aerkhawf lafkhoer paw anr-eu jeq khoer yawduirma poeq-aq. Nawr geufmawf ngeur nar yaerdawq khawf nyoer oe ngae yurlaf le nya taef-a arlawr. Tiqdmq armyav baf-anr nae bi yaer nga laer ngar sharnoeq ir taef-a arlawr. Nar teumirnae nymrcif-aq ardanqbae deuv nae danqbae maqma-iq arlawr. Nawr aqsur ghaq le garkawv parduq heudmq-eu tsawrmyanr lof-aer dur-eu gar nae danqbae ma. Nawr aqsur ghaq le arlawr. Myav ghaq garkawv heukawv tafler-awr nae yawqjawr nar uqcan tae laf-euq ngeur nar ngar kharcuiv-aq tiqpov ngeur nar nyiq pov mya. Garkawv uqdzan hmq yurlaf-awr nae ghaq yurgeuf lar-eu nar armyav pov yurgeuf ghawq yawshuif shuif-aer ghaq zalar mya arlawr. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq yawdaef-a laer teugar bae aermawf nga arlawr. Ok, heu laer danqbae maqma-iq arlawr. Guiqlanq shar nae danqbae ma hawr nae kharnov guiqlanq bi sar caw mawf jeq jav nar, nawr bofdav laf nya taef-a arlawr. Geujeq gharduq nargawr-eu maqngeur nar-awq ni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf jeq bofdav laf-awr tiqkawv lof-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq kar-eu arlawr. Guiqlanq shar maqma-iq, nuima tiqsiq taf-eu guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma ngaq ha-eu daefzir nawr, nawr-anr nae yawdaef daef ngae ngaq ha-eu daefzir-anr bae ngaeqghae dan teq naeqlaf mirnae, Miqyaer hae ngaq ha nymrcif khawfni tiqmir zawr durma-aer muiq-eu aryamq heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer Miqyaer-or, nawr ngaq ha ghanrcae jawr sheuqghae naeqlaf. Pardmq heudmq Miqyaer hae ngaq ha heudzan-anr nae taf nar, tser jawr keuvni maqngeur nar, tser deuv-anr keuvni pardmq heudmq-anr bae ha-anr ngaq ha ya jawr geuf nya tiqjawr ngaq ha-anr maeqnaeq laf-eu ghaq nawr pyeufnaeq laf lawr. Ngaq ha-anr bae nae guiqlanq saflar-euq naqbawr pannaeq laf-awr, guiqlanq saflar-euq myavnuiv nawr pannaeq laf. Ghovshiq ghovshaw nya-eu yasiq tsawrganr nawr bifnaeq laf. Narhaq nae ngaq ha ghovshiq ghovshaw ngae tiqjawr ngaq ha-eu daefzir aqdir aqmar zmqmirni khawf nawr jawr nae paqsiq naeq siq lawr. Nymrcif ngaq ha ghanrcae danqbae ghanrcae arsaq saq-anr keuvni nawr jawr sheuqghae naeqlaf-awq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Aqma yawqjeq navluf janrluf-aer yaerbof ardeuv jir pan nya ma. Nar, yaerbof-aer mya. jawrdeuv heudeuv nar myaqmyaq ni nar, ardanqbae sanqbof baenae uqkhof oe lar nar teumirnae, ardanqbae sanqbof ghawqmyani yagui nga nar, laer ya aer nga arlawr, pan paq-aer ghae hmq pan nar, maqpan de aernar khawf maqpan ni tov lof ir ma arlawr. Mae, ok. Ghawqmya lar-anr shawq nga lawr, nymr lar-anr yawqha navluf-anr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae hageuf ma de arlawr, narhaq luf ma de jeq arlawr, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma de. Ok, tiqghaq tirghaq sar tsaf-eu taqngaer de arlawr, tiqkawv laer lar-anr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Ma ardanqbae gar nae danqbae ma arlawr. Nawr aqsurghaq le? Nawr aqsurghaq le? Ardanqbae dawq laer bae nga. Miqyaer yawqjeq navluf bae ngae, jeqzaq hawr-eu sanqlanq ghawqdanr bae ngae, aqyawf jeq aqyawf-anr durni bae-euq mae. Aqyawf jeq aqyawf-anr durni bae-euq mae. Arlawr, yaerbof paw ma. Ardanqbae ngae nae yaerbof heudeuq-anr bae-awr baqsaq pyaeq ma lawr. Yaerbof heudeuq nar, ardanqbae-eu sanqbof. Baqsaq pyaeq ma, yaqnyir hawjir siq de. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 1, deuvma 1, deuvzaq 11-anr nae 12, hawr nae 21, hawr nae 24, hawr nae 25 laer arlawr, tiqgar taef laer guiqguir maqir nga nar teumirnae-eu, nymrcif haw haw ir ma de arlawr. Dzeur nga, dzeur nga, deuq dzeur nga de. Haq laer ya aer nga yaqnyir deuq. Ghawqmya ghaq yaerdawq khawqnymr-aq khanqgmq sanqbof taef geuf-a laer noeq jeq-a arlawr. Hawma tirlar maqngeur-a yaqnyir deuq de. Aqkaq sanqbof heudeuq jir-eu geufluf maqsiq nar hawr nae, aqjeq paq nga ghawqmya ghaq-aer lavbyov cae laer nga laer khawfni aer paq mar dir nar, lavbyov cae laer aqjeq paq nga noeqtsov taq nae janr laf nar tov maqngeur nga lawr lawr. Aerkhawf aqkar maeqhu paw aqdui aqkaqzaq geuf davle ngae, ghawqmya gar arlawr ghawqmya gar maqya mawr-a nar teumirnae-eu geufnya-eu jir yawsaq nga lawr gar ternan teuganr teu arcuiv yawsaq nga lawr lawr nar teumirnae, zmqmya lar paq-aer ymqseuv lar paq-aer heu gharduq nga lawr. Mar-aer, ngar haq laer aer ma, heu hmq nae teunav nar guiqguir maqjawr mirnae lawr, nar guiqguir maqjawr mirnae guiqlaeq lar jir jav mya lawr nar teumirnae, aqkar nawba ngov lo ngaq lar gui nar khawfni ba taqtaq laf dar de lawr. Mar-aer deuvma 1 deuvyaq 11-anr nae 12 lafkhoer aqter gui ma de. 11-anr nae 12 lafkhoer aqter gui. Haeq-eu myav keuvni ter gui ma. Aqjeq laer nga. Khoernar, arsiq kharsiq le nya-awr, arnuiv kharnuiv le nya-eu arbawr deuq hawr-eu, sanqlanq arbawr dawqtawvluf mirtsaq khoertav daeflar-awq laer Miqyaer dawq bif ngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Mirtsaq khoertav sanqlanq arbawr deuq daeflar-euq gar Miqyaer yamawr ngae nuikhanr shir-eu mae. Aqyawf nyir deuq aqdui yamawr nga heugar baenae dawq tiqdawq jav nga gar bae. Nya arbawr deuq sanqlanq arbawr dawqtawvluf khoertav laer Miqyaer dawq laer heugar tiqdawq nga lawr. Miqyaer dawq bif ngae, khoerlof-aer pyeuflar-euq mae. Aqyawf nyir deuq sanqlanq dar arbawr arsiq siqle nya arnuiv nuivle nya-eu dawqtawvluf-anr bae aqyawf dawq nae ngaeq-awr nae bidaef lar nga, bidov lar nga, bipyeuf lar nga. Nar, paqir tsaf ghae nar 21-anr nae 25 lafkhoer yawma yawma deuq-anr taef ir mirnae de. Iqmalavshav lafkhoer ur-eu ghawrmawr huiqdui dui-eu armawr deuq-anr maqaer, ircuf lafkhoer ur-eu yawdaef khardaef-eu yawqjeq, yawdaef khardaef-eu jeq dawqtawvluf-anr maqaer, aqjir kharngeur-eu dawqtawvluf-anr maqaer, Miqyaer bae-euq mae. Khoerdeuq-anr yamawr ngae, aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Ircuf-eu lafkhoer khar ur-eu boeqboeq luvluv dawqtawvluf myaqlar baelar-awr, iqmalavshav lafkhoer byanlar-awq. Aqjir deuq ghawqmyani, Arjir deuq khawf myaqlar baelar-awq laer aqyawf dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Uqcif khoermir buq-ir-awr uqshawq keuvle ngae, ngaq nan tiqnan dzeur-ir-euq mae. Khoernar, bawrtsanq jeqzaq deuq maqaer, curnya-eu jeqzaq yawyan deuq maqaer, jeqzaq kharngeur-eu jeq yawhuiq yawnyir dawqtawvluf, mirtsaq khoertav jawrlar-awq laer Miqyaer dawq bif ngae, khoerlof-aer pyeuflar-eu mae. Khoerlof-aer jeqzaq kharngeur dawqtawvluf-anr aqyawf bae ghaq jir-euq mae. Khoergar yamawr ngae, aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Aqyawf nyir deuq, heugar awqsoer aer lof-aer, Miqyaer nuijeq-anr bae ngae, mirtsaq heusiq-anr bae kharjav-eu jeq-anr bae ngae, tsawrhaqzaq-anr taq-aer keuv siq de, kharjav-eu jeq-anr bae ngae aqyawf yawqjeq navluf-anr tiqkawv lof durni bae nga. Tiqkawv lof dur aer-eu khoer aqjeq nga nar dawq nae bae nga. Hawhmq-aq aqjeq mir yasiq nya nga nar, kharnawba deuvzaq 26 lafkhoer bae yahaw-ir nga de. Mae, heugar bae aqter ya ghoflar nga. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, Aqdaq hawr-eu Erbav bae ngae-aq, bae ngae-aq de, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mae. Mae, nymr pov-aq, Aqdaq bae 26 nae de. Khoernar-aq, aqduimaf-euq arghaer-anr durni tsawrhaqzaq deuq-anr bae kar-eu. Aqyawfmaf aqdui-anr dur-awr, ngaqshaq ngaqder deuq khoertav maqaer, bawrtsanq jeqzaq hawr-eu curnya-eu jeqzaq yawyan deuq, yawhuiq yawnyir dawqtawvluf khoertav maqaer, baoq jav taef-a laer Miqyaer aer-eu mae. Khoernar, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer bae-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr aqyawf bae ngae-aq, aqyawf-anr durni bae-euq mae. Heudawq noeqtaq de, zaqmiqzaq hawr-eu khaqdzerzaq aqyawf bae-euq mae. Khoernar-aq, heulof-aer dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bifnaeq-euq mae. Jeuler ovle-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Ngaqshaq ngaqder hozaq ngaqjir hawr-eu bawrtsanq jeqzaq deuq-anr hawpyav-eu ghaq gharduq, ngar nawmaf-anr gar bif-eu ma. Gar heudawq noeqtaq. Tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf shaevdzeuf-anr durni bae nga. Mirtsaq saqjaev yur-awr nae bae nga. Aqli bae-awr aqbur bae. Aqlawq nar teumirnae, khoeruqtaf nuideuq-aq, aqjeq nga, jeuler ghofler-awq laer dawq bif nga. Khoer aqjeq paq nga, jeuler ghofler-awq laer dawq bif khoer-aq, arbawr arsiq arnuiv deuq nar beu, teudeuq aqjeq ngaeqkov ngaeqkaf jir mya. Arbawr deuq aryaev deuq teudeuq-anr beu bijeuq bi bae le ni gharduq aqyawf arnuiv bifnaeq nga lawr. Aqlawq aryaev bi yaev le arnuiv bi nuiv le nga lawr. Nar aerkhawf tsawrhaqzaq-anr-aq, aqjeq nga tsawrhaqzaq-anr khawf jeuler ghofler-awq laer aernaeq-euq nga. Aerkhawf ni aqyawf tiqjeq-anr nga gar bae, khar baetaq-euq mirtsaq heusiq-eu khoertav jeqzaq-anr jawr maqaer, heugawr heugar jawr maqaer, tsawrnya-eu jeq dawqtawvluf maqaer, dawqtawvluf, sanqlanq ghawqdar arbawr hawqnyoer hawpaf dawqtawvluf-anr bi uvlanr-eu gharduq, bi haw bi pyav-eu gharduq, ngar heugar heudawq-anr bae tiqpawf ma. Ngar nawmaf-anr gar bif-euq ma. Aqdui, ngar, aqdui laer maqpar-aer ma, ngar aqter-aer nga te, ngar ngaq lof-aer dur nar sharnoeq caw le. Ngar yawzaq ngae, aqjeq paq nga, Eqdeqya kur nar arsiq arbawr lawqmur jav mirnae lawr. Nar khardzaq mawf-eu jeq jav mirnae lawr. Arsiq arlur khawf daefganq-eu mirnae lawr, Eqdeqya kur bae. Nar jeqzaq naeq-aer khawf muiqmuiq nya, jeqzaq naeq-aer khawf tsaqler joeler nya, aqjeq paq nga, yawhuiq yawnyir maqaer, or, tiqjeq maqjanr ni daef yadaef-eu laer lawr, tov noeq le. Nar-aq, aqdawq-anr nae erbav bae tor, ardanq bae jeq, aqdawq-anr nae erbav teu arluf laf laer Miqyaer nae teunav bifnaeq muiq taq-anr keuvni arbawr khoersiq khoerbawq tiqbawq taef maqdzaq khawf aqjeq shir nga teu laer lawr, aqjeq ghae-iq nga teu laer lawr. Tov noeq-awr nae, aqdawq-anr nae erbav baqda barnae nargawr jeq jav, aqdawq-anr nae erbav baqda barnae shir-eu jeq keuvle, aqdawq-anr nae erbav baqda barnae jeqbaq nga, gar yamr nya laer tov lof-aer hawr-eu jeq nga. Nar ngar heugar jawrle nae yaerbof yajawr le nae hawr-eu aer ma. Yaerbof heu tsanr bae yagui mawr ngae, haeq nymrcif awqni tiqpov par aernoeq laf jeq pyeuf nga. Miqyaer ardanq bae ngae nae aqdawq-anr nae erbav-anr bae gar bif nga laer mawrlar nga lawr. Bae ghae yawqshawr nar aqyawfnyaf-anr bae gar bif nga. Aqjeq ngar nawmaf-anr gar bif-eu ma jeq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq iqnan aqduimaf gar yamr teu aqdawq-anr nae erbav nae arsiq khoer dzaq-awr nae iqbax mr baqda barnae taef maqngeur nga awrlawr. Garhaq yamr nga. Nar-aq Miqyaer khawf gar mr-euq nga lawr awrlawr, bae-euq nga-iq aqyawf jir ni gar mrluf nga-iq awrlawr. Nar sanqlanq ghawqdar bimuiq ni ngaeq ghae dan teq hawpir hawsav, nawr sar daef-awr sher, arbawr yarsaq ardaef-eu teu tsawrhaq maqhaw sar jov daef-awr, aryaev teu nav car, arsiq teu nav muiq, jov daef paq nga khoer awrlawr, Miqyaer maqhaw sar nmr. Nar teumirnae haeq gar tsanr nya haw ngae, tsawrhaqzaq jir ni gar yamr nga haw ngae nae bihaw bipyav-euq nga awrlawr. Nar teumirnae-euq iqnan aqduimaf gar mrluf ha aqdawq-anr nae erbav baqda barnae maqngeur nga awr. Nar teumirnae-euq tsawrhaqzaq-eu gar tiqjeq pyeuf-eu nga awrlawr. Daefle shawq ngeur nar tsawrhaqzaq gar yamr nga de awrlawr. Miqyaer nae gar bifnaeq laf-eu nga awrlawr. Nar teumirnae iqnan jeq yaq cu nya, heujeq-anr hawsav nya, heujeq-anr hawsav nya ha, Miqyaer nae bifnaeq-eu aryaq tiqjeq pyeuf-eu nga. Awrlawr, aryaq tiqjeq pyeuf nga de. Mar-aer, hawtsaq-aer par-eu awrlawr. Nymrpov-aq, ngar heu hmq nmr maqpar pan ma de. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 7 deuvyaq 28-anr nae 29 lafkhoer laer aer nga de awrlawr. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luvlav mr-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma. Aqdui khawf Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq ma. Aqdui khawf Miqyaer-anr nae jeuqle ovle-euq tsawrhaq ma. Dawq heudawq aryaer huiq-eu de. Awqshoe khoer hmq-anr bae uqkhof ler nar, เสียงเบาเหรอคะ. Aqter haw maqma awr, เสียง yawbav nya jer. Ngar tiq khawf de ma de. Yawqha yawf-eu ghae mya lof-aer yanyir deuq. Yawqha yawf-eu ghae mya lof-aer yanyir deuq. Ngaq-euq beu gaqlar mya ma-iq. Yanyir yawqha yawf-eu tov ghae law maqsiq. Yawqha yawf-eu ghae nar khawf aerlaf de, ngaq-euq nmr maqghae nya de, aqyuif aqnyir deuq de. โอเค aqyuif suqdav de ลองเพิ่มเสียงมือถือดูนะคะ โอเค nar, uvlar ma, ngar tiqpov guipar ghaqkhaer sanqbof de, deuvma 17 deuvyaq 28-anr nae 29. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer daef-awr luvlav mr-eu uqtaf, yawdaef daefluf-eu ma. Aqdui khawf Miqyaer-anr nae jeuqle uvle-euq ma. Awqshoer ardanqbae sanqbof bae-awq le ma. Aqdui-anr dur-eu tsawrhaq bae kar-eu. Nar khoerngae tiqjawr aqyawf safdawv-anr naeq maqlawr, Miqyaer nae dovle-eu saf nawr nga lafkhoer anrluf nga. Nar teumirnae nawr ngar maqya ngae nga. Iqnan nawr ngar jir ni Miqyaer-anr nae jeuqle uvle-eu tsawrhaq pyeuf nga. Nar, khoermirnae aqdui Miqyaer-anr nae jeuqle uvle-euq nar, Miqyaer-euq pyeufghaer-aq, pyeufghaer-aq de. Tsawrhaq nae noeqdov-awr janrtaq-euq pyurshuir khaqlo-euq mawrkawr heudeuq-anr dur taef-a laer noeq-eu maqtsaq-a. Aqmeq. Iqnan tsawrhaq, iqnan paqmar dir nae iqnan taef maqngeur lawr. Iqnan tsawrhaq heulof noeq nga. Nawr ngar khawf nuijeq lof dur mae laer noeq nga. Jeqhaq nuijeq lof dur mae laer noeq nga. Nar mrmyawq tiqjeqpaq janrdov taq heudeuq lof dur mae laer noeq nga. Yaerbof byacaev aertaq mya lawr. Tawr noeq-eu maqtsaq. Yawawq laer ngae tiqjawr mirtsaq-euq siqnae tser mr taq-eu tsawrhaq jawrlaf ngae armyof pyeuf nga. Armyof-anr nae pyeuf pyeuf-aer laer pyeuf dovlaf kaipan laer nga lawr, tuvlur ghae nga laer tov-aer nga. Tsaq mae-aq. Mar-aer iqnan tov-aer daefluf armyof teudeuq tiqnan tov-aer bijawr ngeur nar bof tsawrhaq ya pyeuflar-eu jeq nga-awr. Maqngeur-aq, maqpyeuf lar-a lawr. Nar teumirnae-euq nawr ngar paqmar dir pyeuf-eu jeq-anr ya hageuf-a. Nar teumirnae ngar jir haw ngae baf sanqbof sawr yaf pyeuf ngae lawr, pawq nuiq pawq khof keuvni sawr keuv nga lawr. Mae mae yawqha jir ni-eu tsawrhaq ya armyof nae lar-aq laer lawr mae mae. Nar ngar jir haw ngae aqjan-euq mya. Aerkhawf iqnan keuvlar ngae maqpar jan, nawr jir taqpar jan. Aqjeq mirnae, aqjeq mirnae, yaerbof aer-eu, yaerbof aer-eu, nawr ngar-aq Miqyaer-euq jeqbir pyeuf nga. Miqyaer-euq aqjeq bae lar Miqyaer-anr nae jeuqle ghofle-eu tsawrhaq pyeuf nga. Aqmeq. Iqnan hawlaer narhaq geuf kar-eu lawr, Miqyaer-anr nae jeuqle ghofle-eu ma. สุกัญญา น้องสุกัญญา เบาเหมือนกันเหรอคะ Nuighaq-eu baw myaer siqlaq laer tiqpov narhaq naeqlaf sher yawnyir dawq ngar aqjox janr paq maqsiq nga laer ya haw paq-aer lawr. Meuq nar ngar gar nyaef khawf khawf de. Gar nyaef khawf nar khavdzaeq lar maqsiq-awr. Aqjox ghae lar nya laer tiqpov-aer naeqlaf de. Ta heugar bae jav lar nar mai-awq sheuqdaf-eu yurtaq le-awr. Nar nymq-mr gaqdzaeq lar-eu mya la laer tiqpov-aer naeqlaf de. Ok, par irtsaq ngae tiqjawr, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, aqyawf-euq shaevdzeuf-anr durni bae-euq mirnae, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq nya-eu mae. Miqyaer-anr durni bae-euq mirnae, tsawrhaq yateu Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq nya-eu mae. Tsawrhaq Miqyaer-anr dur mirnae Miqyaer-anr bae dawqpae taeqni hawtsaf ma. Ngar-aq aqgaf cirni nima, yaerbof heudeuq yaerbof ardeuv pyeuf de, Yorhaq sanqbof deuvma 15 deuvyaq 5 lawr. Ngar-aq aqgaf cirni nima ma. Nawmaf-aq cirni nizaq mae. Aqmyanluf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqmyanluf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, ngar khawf aqmyanluf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-aq, arsiq ghawqmyavni siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawmaf ngaq-anr ghawqmya, ngaq-anr ghawq nar-aq, tiqjeq-iq maqjanr nya. Ngar-aq aqgaf cirni nima ma jeq. Heu, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq pyeuf nga. Ngar-aq aqgaf cirni nima ma. Nawmaf-aq aqgaf cirni nizaq mae. Nawmaf ngaq-anr maqtsof tsaf-eu ngeur nar, tiqjeq-iq maqjanr nya. Aqyuif aqnyir heudawq paqma dir pyeuf-a. Nawr ngar sharnoeq haw, iqnan Miqyaer dawqpae taeqni jawr-eu ngeur nar, nawr aqgeujeq mrluf maqkaq, nawq-eu daefzir arsiq siqle gar yamawr-a. Aerkhawf nawr iqnan Miqyaer naeq-aer maqtsof tsaf luf-eu ngeur nar, Miqyaer naeq-aer aryamq maqzmq luf-eu ngeur nar, aqgeujeq janr khawf yawngaeq pyeuf-a. Aqmeq. ดังขึ้นแล้วค่ะ ดังแล้ว ดังค่ะ ดังขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเค hawtsaf ghae ma. Nymrpov-aq, Lormav sanqbof deuvma 6 deuvzaq 5 lafkhoer laer nga. Aqyawf shir-euq lof-aer durni, aqyawf, aqdui aqyawf naeq-aer ghofler-euq, aqyawf yageu, aqyawf yageu deuq. Nawmaf jir gawr jawr taq nae teulof aermawf geuf nga-awr, arlawq lawq arlawq lawq laer aermawf geuf nga. Ok, arlawq lawq deuq de. Lormav sanqbof de deuvma 6 deuvyaq 5 lafkhoer-eu, aqyawf shir-euq lof-aer durni, aqdui aqyawf naeq-aer ghawfler-euq nar, aqyawf ghofdaef lar-euq lof-aer durni, aqdui aqyawf naeq-aer ghawfler taef-a. Aqmeq. Nawr ngar Yeqsur Kali-anr bae maqhageuf ngae laer-awr, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya lar ngae, maqhageuf lar ngae, nawr ngar yawshir lof-aer dur nga. Teumirnae Yeqsur Kali shir-euq lof-aer durni, aqyawf tiqpov par ghofdaef lar nga. Tiqpov par ghofdaef lar-euq khoer nawr ngar aqyawf naeq-aer gawf ler-eu ngeur nar, jan-eu ngeur nar laer mawf-eu lawr. Hageuf-eu ngeur nar, Yeqsur-aq ngaq-euq Miqyaer ma, Yeqsur-aq ngaq-anr kakhof-eu aqmae laer hageuf-eu ngeur nar, Yeqsur naeq-aer ghofdaef lar-eu nga. Aqmeq. Teumirnae iqnan nawr ngar Yeqsur Kali-anr maqhageuf tiq nar, Yeqsur Kali-anr hageuf-awq. Hawr nae 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuvyaq 15 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqyo mae laer kharaer dov-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawf khawf Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Nawr khaqmae nae aer-awq, nawr jan-eu lafkhoer nawr khaqmae nae aerdov ngae tiqjawr, Yeqsur-aq ngaq Miqyaer mae laer aerdov ngae tiqjawr, nawr aqyawf lafkhoer jawr, aqyawf khawf nawq lafkhoer jawr nga. Aqmeq. Hawr nae jir nga hmq nar yaerbof deuv maqngeur de lawr. Miqyaer tsawrhaq-anr bae ghaq-euq nar, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr dur-eu aqghaer saevdzeuf za-euq mae. Aqyawf bae ghaq ngeur nar, aqghaer saevdzeuf za-euq mae. Aqghaer saevdzeuf laer ngae tiqjawr aqduimaf beu gar noeqdov lar mya lawr. Uqduq myavnuiv naqbawr khaqmae myavmaer aqlaf noeqdov lar mya lawr. Tov dur jeq mae lawr, จินตนาการ จินตนาการ. Yaerbof lafkhoer jir tov mq nar maqaer taq-eu lawr lawr. Nar, tsawrhaq lof dur paq จินตนาการ lawr lawr. ละคร หนัง เอฟเฟกต์ CG janrdov taq-euq khoer maqngeur-a maqtsaq laer jir maqaer. Aerkhawf ni, yaerbof lafkhoer jir tov lof-aer taq nga. Bae nga. Nar aerkhawf heu hmq navmaqtser-aq, lafkhoer anr-eu hmq, lafkhoer anr hmq aer khoer-aq saflar-anr bae mawr geuf nga. Nawr ngar saflar-aq, Miqyaer-euq aqghaer saevdzeuf pyeuf nga. Miqyaer-euq aqghaer saevdzeuf pyeuf nga de. Ok, nar, irtsaq ghae ma de lawr. Aerkhawf tsawrhaqzaq Miqyaer lof-aer durni daef-eu gharduq, daef-eu jeq bif-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq yadzaq-eu mae. Aqmeq. Miqyaer lof-aer durni daef-eu jeq bif-eu arbawr khoerbawr yadzaq-a. Ardanq mae nga aqdaq-awr nae erbav aqgeu mqdzaq nar, aqdaq-awr nae erbav hmq aqgeu jeq dzaq nga aernar, muiqmuiq doerdoer tserpav nya-eu dzaq nga. Aerkhawf ni, nawr ngar tsawrhaqzaq heu aer ma, Miqyaer lof-aer dur-eu durni daef-eu gharduq, daef-eu jeq bif-eu arbawr khoer arsiq khoer siq yadzaq nga. Ardanq bae sanqbof deuvma 2 ที่ฐานเผื่อ โอเคนะคะ เดี๋ยว ข้าน้อยบาสถานเงียที่ฐานมาเด Ardanq bae sanqbof deuvma 2, deuvma 2 deuvzaq jeq nga, deuvzaq 9 lafkhoer de. เลย เลยแล้ว เลยแล้ว Deuvzaq 9 lafkhoer laer nga. Hawrmuiq duidui-eu arbawr kharngeur-eu dawqtawvluf lafkhoer gar biftaq-euq, bidaef lar-awr, muiqdui kuir duidui-eu arsiq deuq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae bisiq le-euq mae. Daef-eu saflar arbawr pyeuf-eu yawmuiq yawdoer tserpav birpav nya-eu, yasiq tsawrganr bif-eu arbawr bibawr khawf, tiqbawr khawf, tiqbawr khawf, yarkmr lafkhoer, yarkmr khoer kmr-eu ghanrcae bi, ghanrcae bawr-eu mae. Tiqpov siq, tiqpov siq de. Guiqpov guiqlar, guiqpov guiqlar. Aqjeq taeq gar dur siqnya-awr, arlawr lawr-aer laer laf sher nyir deuq, arlawr lawr-anr ghae le laer lawr. Hawrmuiq duidui-eu arbawr kharngeur-eu dawqtawvluf, dawqtawvluf khoer gar bidaef lar-awr, hawrmuiq arbawr dawqtawvluf khoer gar bidaef lar-awr, muiqdui kuir duidui-eu arsiq deuq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae bisiq le-euq mae. Daef-eu saflar arbawr pyeuf-eu yawmuiq yawdoer tserpav nya-eu yasiq tsawrganr bif-eu, yawshuif tsawrganr bif-euq arbawr tiq bawr khawf, yarkmr khoerkmr-euq ghanrcae bawr-eu mae. Nyiq bawr anr-a de. Aqdui heu jawrlaf ngae tiq bawr taef anr-a laer haw nga lawr. Tiq bawr taef maqngeur-a, iqnyir dov ni nyiq bawr anr-a de. Nyiq bawr taef maqngeur-a lawr, dawqtawvluf aernar beu. Yawduima kuir-eu jer arbawr khawf jeq hawr nae haeq gar tiqdawq anr-a lawr. Miqyaer nae bi daef-eu saflar arbawr tiq bawr de. Hawr nae, aqma, yawmuiq yawdoer tserpav nya yasiq tsawrganr-euq khoerjir tiq bawr laer daef nga. Nar teumirnae-euq khoerbawq-aq taqdzaq laer aernaeq taq nga lawr. Yawbaw yawqdzaq nya ngar nae lawr. Yawduima kuir-eu hawr nae daef-eu saflar bif arbawr nae muiq doer doer tserpav bi pav nya arbawr laer daef nga lawr. Aerkhawf ni muiq doer doer tserpav nya arbawr taqdzaq laer aer nga le. Miqyaer, arlawr aerkhawf ni tawrbawr dzaq mae lawr yawnya. Teumirnae aqgar hawlar ma. Miqyaer nae Eqdeq-eu lafkhoer yarkmr tiq kmr baetaq-euq mae. Khoernar, nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu jawrduq-anr, Sanqpaq Miqyaer yarkmr tiq kmr bae-awr, aqyawf nae bae-euq tsawrhaq khoerghaq-anr khoergar bijawr-euq mae. Eqdeq yarkmr, yaqnyir deuq-aer Eqdeq yarkmr laer aer-eu teu jawrduq tiq tsanr pyeuf nya de. Yarkmr, nawr ngar yarkmr jav ma laq? Yarkmr, yaerdawq khawf nymr jir jav ma. Aerkhawf ni laer aer ma, danrtav bawjanr taq lof-aer yarkmr laer kmr taq nae jav-eu nmr teu nar nmr maqjav-a. Yarkmr tiq kmr nga jawrduq tiq tsanr. Nar aqgeu jav nga nar nanrma dovkhaeq paw jav nga. Nar heugawr deuq-anr bae Eqdeq yarkmr laer kur-awr aqdaq-awr nae iqbax-anr gawr bijawr, gawr gar bimr, gawr bi hawsaf nga lawr. Ok, nar de, nar de, irtsaq ghae ma de. Eqdeq dawqtawvluf-aer yarkmr maqngeur-a. Awqshoeq baq aer lof-aer lawr. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr yarkmr-euq lafkhoer bijawr-euq laq? Aqjeq mirnae Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae yarkmr bijawr-eu laq? Nawr sharnoeq-eu sae aqjeq mirnae bijawr ngaq. Daef-eu jeq bif-eu arbawr arsiq dzaq-awr, Miqyaer-euq daef-eu jeq za-eu lafkhoer gaq-eu jeq za-awr, Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni cawq-awr, yaerdawq narhaq geufni gharduq bijawr-euq mae. Daef-eu saflar siq bidzaq-eu laer bijawr nga. Mar-iq tov lof-aer mar aqjeq mirnae muiqdui dui-aer siq bawr bijav ngaq le teu laer sharnoeq paq dur maqnya. Miqyaer taq lawqhaw nga-aer taq lawr aer paq-aer. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nuijeq-anr maqdur nga laer teugar aer nga. Yawqha tsergeuf nya-eu, yawqha sharnoeq nya-eu, Irsaqlaq laer nga lawq. Tov bifnaeq taq nga. Nar teumirnae iqnan keuvni tsawrhaqzaq lawr Irsaqlaq laer gar yawduq mar gaq nga lawq lawr. Teumirnae tsawrhaqzaq-anr bae Irsaqlaq laer bifnaeq taq nga. Bitser nga lawr, yawqha bitser ni gharduq bifnaeq nga lawr. Nawr heulof geuf ma laq? Meuq nar heulof geuf ma laq laer lawr bitser nga lawr. Nar tser khoer-aq, aqcuiv tserlaeq nga lawr. Aqcuiv tserlaeq khoer-aq iqnan keuvni yawlaeq yawtsaq-aer javluf-eu yawpyav yawsav-aer lawr. Nar irtsaq nar, nawr Kali-euq lafkhoer yawmuiq jeq aqjeq jeq za-euq le laer siqnya nar-aq, ghaqkhav-eu Kalizaq lof-aer daefnya-eu mae. Aqmeq. Kali-euq lafkhoer nawqnae zataq-euq yawmuiq yawqjeq navluf-anr siqnya lar-awq. Pirlirmoq sanqbof deuvma 1 deuv ya 6 lafkhoer bae, Kali-euq lafkhoer nawqnae zataq-euq yawmuiq yawqjeq navluf-anr siqnya lar-awq jeq. Yawqjeq navluf-anr laer ngae tiqjawr tiqjeq taef maqngeur nya de. Nar teumirnae, ngar yawmuiq jeq jeq javler heu, ngar yawmuiq jeq jeq janr nya, aqjeq za-aq, jeq ngaeq nya, jeq noeq nya, jeq hawmawr nya, siqnya lar-awq jeq lawq. Nar teumirnae, jov siqnya lar-awq. De guiqlanq shar Miqyaer nae aryamq yawtaf heu lafkhoer khawf siqnya lar nya taef-a. Ok, irtsaq ma nymr pov-aq, uqdzan nyiq tov lof-aer mae laf, nyiq nyiq hmq tiq hmq de. Aqjeq aer nga nar, yawqha aqsur-aq le laer maqsiq nya-eu. Yawqha aqsur-aq le laer maqsiq nya-eu. Nawr nymr-awr, nawr aqsur-aq le laer narhaq nar aqjox-aer aer nmr. Aqyawf jeq majeq, aqter laer ma. Tsawrmyanr bibof ma, tsawrmyanr bof nya deuq tsawrmyanr bof de. Nawr aqjeq laer kur le, aqjeq laer kur tsawrhaq haw nga laer jir ngar jir siqnya mawf mya lawr, ngaq lof kur tsawrhaq haw ngar laq laer lawr. Aqdur ler tsawrhaq armyav ghaq jawr nga laer. Aerjeq majeq, nawr yawqhar yawqha tsawrhaq le laer ngae jawr aernya mawf lof. Khartiq ghaq aernya taef-awr ngar aqtsawrhaq le laer lawr. Ngar aqtsawrhaq zaq le laer aernya taef-awr. Nar ngar aqgar jawr le, ngar aqjeq janrluf le. Heumyav jeq nmr aernya taef-awr haeq nawr bofdav laf-awr sher nymr pov. Ngar nawq-eu tsawrmyanr bof nar ghaq lawr nymr nar khar nawr ba aqbi bof taef-a Miqyaer lafkhoer aqtsawrhaq le laer. Aerkhawf ni nymr pov-aq nawq-eu tsawrmyanr bibof ma. คุณชื่ออะไร nawq-eu tsawrmyanr aqjeq laer kur le. Ok, yawjeq majeq. Ngar tsawrmyanr aryamq jir jeq maqngar lawr, ngar lar gaq mir ngar tiq aryamq mir ma de. Yawjeq majeq. Ngar de, ngar de. Ngar aer ma. Ngaq-eu tsawrmyanr-aq, ardeuv. Nawq-eu tsawrmyanr bof nya nar bof laf le. Nawq-eu tsawrmyanr aqjeq laer kur-a lawr. Ardeuv. Teugar bae aqjeq laer dovlar paq nga. Heugar beu parsaq heujeq dov nga. Ardeuv. Yawjeq majeq ชื่อเล่น laer paraer ngeur nar beu. ชื่อเล่น laer paraer nar beu wan. Ngar tsawrmyanr ชื่อเล่น laer jav le. Taiq tsawrhaq ชื่อเล่น jav nga lawr lawr, yawjeq tsaq yawf nmr ชื่อเล่น jav laer teu nar maqbawq-a de lawr. Taiq tsawrhaq teu arsiq arlu-anr nae tsawrhaq-anr bae kur nya-a lawr. Nar ngar jir-euq wan laer kur ma. Wan laer aer-eu heu nar ardeuv bae nga nar ภาษาอังกฤษ pawnae wan laer aer-eu hmq geuf le, tif laer aer-eu hmq lawr. Nar teumirnae aerkhawf nymq-aq, ngar hawr ngae nae lawlin geuf gar nae ma. Nar aerkhawf ngar tif laer kur mawf nya laer ma lawr. Aerkhawf nymq par hawlar ngae tiqjawr wan laer aer-eu hmq lawr, รางวัล laer khawf ni aer nya nga. Aermawf geuf nar beu, รางวัล lawr, รางวัล รางวัล yaer ที่หนึ่ง ya-euq laer lawr. Teulof khawf aer nya nga lawr. Tiqdawq le. Saqlaq, saqlaq nya, aqyawf tsawrmyanr arhuiq laer kur-eu jeq lawr. Ok, nawr hawr nae ngar mq nar mq dawr jeq nga saqlaq. Nymq arlawr lawr bofdav laf ma-iq. Irtsaq ma de. Yawqha aqsur-aq le laer maqsiq nya-eu tsawrhaqzaq-eu iqbax yawbae jeq-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav yawqha aqsur-aq le laer maqsiq nya nga laer, aqsur-aq le laer siqnya nga laq laer tser mr-euq gar nae dovlar-euq mae. Aqnymr ngar nawq-anr bae narhaq luf luf dur nga lawr. Nar aqsur-aq le laer nga laq. Tser mr haw lof-aer heu beu tser mr nmr maqngeur lawr, narhaq taef nga siq lawr heu beu. Ngar miqcur ma jeq-a lawr, miqcur laer kur ma jeq. Nar, Pim, Pim ka jeq, aqyawf tsawrmyanr Pim laer kur ma jeq-a lawr, ขอบคุณที่ร่วมเล่นนะคะ Yaerbof ardeuv heudeuq tiqpov haw maqsiq. Yaerbof ardeuv heudeuq ardanqbae-eu deuvma 3 deuvyaq 5 lafkhoer-anr nga de. Jeq aer nga. Arbawr khoerbawr-euq arsiq nawnyaf pyavdzaq nar, nawnyaf khawf Miqyaer-anr dovlar-awr, yawmuiq yawqjeq, yawmuiq yawdoer tserpav nyalar taef-a laer Miqyaer siqnya-eu mirnae, khoerlof-aer aer-eu taef mae. Khoerlof-aer mae. Dzaq-awq jeq maqghae-a, Miqyaer aqyawf lof dovlar garguv mirnae nga lawr. Miqyaer-anr dovlar garguv mirnae taqdzaq laer aer, khoerlof-aer aer taef mae. Dzaq-awq jeq maqghae-a lawr. Dzaq-awq li laer lawr. Teulof-aer aernaeq lar nga lawr. Yawnyaf-anr bae nae aqjeq ghae ngaq nar, Aqdaq hawr-eu Erbav yawqha aqsurghaq le laer maqsiq nya-eu mirnae, naef saqdaq maershuir shuirlar-euq gar tawvler-euq mae. Aqyawfnyaf yawqha aqsurghaq le laer yawmuiq-aer siqnya-eu lawnmr ma, jaqmyawf maershuir-anr maqtawv ler-a. Ngeur mae-aq, aqyawfnyaf aqsurghaq le laer siqnya lawnmr-aq maqtawv ler nga nae. Yawjeq ma iqnan aer-awq. Jawr nga lawr, jawr nga nymr heugar hawluf tiq ghaq nar, paqma dir pyeuf ngeur nar, yawqyawq tir ngae nae bi byaerdzae nga lawr, aqdui kaq-awq yamawr ma lawr lawr. Kaq taq kaqyaf-aer baenae bidzae taq ngaq jer, aerkhawf lavsav daef-aer nae aqcawq nae cawgeuf shawr maeq de, bi huiq nymr-anr huiqlar shawr maeq laer aer-eu nga lawr. Jawr nga nar paqma dir jawr-a de heu de. Nawr Aqjeq panq nga khoerjeq majeq. Khoerlof cu huiq-awr, heu-aq tiqghaq paq nae maqmuiq-eu, nawq-anr bae maqnoeq muiq ni, nawq-anr jaqmyawf myawf-eu, nawq-anr bae nae lavsaef mawf-eu, nawq-anr daefzir lavcawv mawf-eu tsawrhaq-anr bae zaqler lawnmr-aq, yawqghaq ngae tiqjawr aqda-anr nae irbaf-anr bae lavcawv ler-eu saqdaq khoerlof-aer, or nawr-aq khoerghaq heu zaq de. Heulof-aer de laer jaqmyawf myawf ler nga. Nawr maqsiq nya haw bawnae yawtir ngae nae aqma-anr bae aqma nae kaqyaf-anr bi bijae-eu aqjox siqnya-awq. Nar haw bimyawf shaw nga. Nar lof-aer de, yawdoer yawjeq majeq khoerghaq nawqma laer aer khoerghaq lawr, yawdoer nga khoer arlawr. Nar nawqda laer aer khoerghaq yawdoer nga khoer nawr tiqnan huiqlar ngae, aqkeuv lafdov tsaev-awr nae kaqyaf or bi can meuq nar, khawqsar bi sar jav tsawrhaq bipyeuf ir, jaqmyawf myawf lar. Khoerdeuq pyeuf ngeur nar, ardanq bae ngae tawvler shawq ngeur nar, nawr sharnoeq sher nymq-mr heulof taer sharnoeq haw-eu taef khawf ni, aqyawf-eu daefzir aqjox-aer shaqler paq nya. Nawr jan shawq ngeur nar, jaqmyawf khoer mq jan shawq ngeur nar, khoer mq tawvler-euq ngeur nar, aqyawf daefzir arsaq saq keuvni maqpar muiq-a-awr. Ghawqshaq saq-aer cawv cawv-aer, aqlaf bi dov cae cawr-anr myavnuiv bi keuv dov dzeur ngae-a, siqnya larkhawf, aqjox par ghae paq nmr-awr, jeq par janr nya. Nawr sharnoeq-awq, nymrpov-aq aqda-anr nae irbaf yawnyaf tawvler shaw nga. Tawvler shaw, oerngae yamq lafkhoer tawvler shaw, jaqmyawf bimyawf shaw mirnae, aqyawfnyaf-anr bae mirtsaq heusiq-eu aryaq bi khoeq geuf shaw, aqyawfnyaf-anr bae biftaq-euq aryaq dawqtawvluf bi khoeq geuf shaw, mirtsaq heusiq-anr uvlanr-eu dawqtawvluf aryaq bi khoeq geuf shaw. บัตรประชาชน bi yur lef nmr nga lawr, jeq majeq nawr ต่างประเทศ ir nae nymr-awq jawr nga lawr, teu hmq bae nae aer keuvle nar-awr, บัตรประชาชน bi yur, jeq par nga binyaef taq-eu lof-aer mr bi saq, tawr-awq jawr nga lawr lawr, ngar nmr maqmawr haw-a siq, ngar บัตร maqjav mirnae. Tov dur nga. Ok, par haw caf-aer ma de. Naeq gar irkeuv-aq teu, da nar irbaf yawqha sawr aqli laer maqsiq nya mirnae, nae saqdaq nae bi luf bi, ok. Nar nymrpov-aq, aqda-anr nae irbaf iqbax mr-euq nar-aq, Miqyaer-anr durdzaeq lar-eu maqngeur ni, Miqyaer-euq arghaer saevdzeuf byov-ir-euq mae. Awqsoe heudeuq-anr bae jeq-a. Nae saqdaq jaqmyawf myawf-a. Aerkhawf aqyawf tiqjeq aer-eu tsaq de. Teugar aer nga lawr, muiqmuiq doerdoer tserpav lar nya-eu laer lawr, ngeur mae. Geujeq muiq maqmuiq laer tserpav lar mae. Nar khawf aqyawf nae saqdaq jaqmyawf myawf lar ngae laer lar nga. Ngeur-eu tiqpav maqngeur-eu tiqpav laer dovlar nga lawr. Aerkhawf jaqmyawf nga, ngeur-eu tiqpav maqngeur-eu tiqpav teu jaqmyawf pyeuf nga. Nae saqdaq, Miqyaer lof durlar mirnae, durlar-eu, aqyawf nya durlar-eu mirnae, durlar gargov mirnae nga jer laer aernae bidzaq nga lawr jaqmyawf myawf. Aerkhawf aqda-anr nae irbaf khoer par dzaq nya laer iqbax par mr nya laer-aq, Miqyaer-anr durlar navmaqtser Miqyaer-euq arghaer saevdzeuf par byov-ir ngaq nar, durlar maqngeur par byov-ir ngaq. Byov-ir ngaq. Ok, ircaf ma. Iqbax maqmr ngae-aq Miqyaer-anr durdzaeq-eu mae. Aerkhawf iqbax mr-euq mirnae tsawrhaqzaq za-euq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer cuiv-ir-awr byov-ir-euq mae. Lormav sanqbof deuvma 3 deuvyaq 23 lafkhoer maqpanq de. Tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir-euq mae. Awqshoe ardanq bae ngae haeq laer baelar mae lawr. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae aqyawf saevdzeuf-anr durni bae. Teumirnae tsawrhaqzaq-aq Miqyaer-anr nae oe-euq jeqbir pyeuf. Teumirnae Miqyaer nae oe-euq jeqbir pyeuf mirnae Miqyaer nae cawqcawq taf nya. Aer-eu khoer-aq Miqyaer-euq saevdzeuf pyeuf nga. Nar Miqyaer-euq arghaer saevdzeuf khoer byov-ir-euq mae laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-euq mae laer mawf geuf nga. Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq mae laer geuf nga. Ngar ghawqmya pov-aer ma ngar yawtiv ngae laer noeq-a. Jaq nar yashir mae le laer aer mae lawr Miqyaer lawr lawr. Jaq shaw maeq lawr aqda nae baf beu. Video lafkhoer nar arsiq arbawr tiq mr nae aertaq nga. Airpov-anr bi kawv maqsiq jeq maqsiq bi jaq nga lawr video nar beu. Khoer haw-eu aer ma nga jer ni-euq. Khoerngae ya lafkhoer airpov arsiq-a khoerjeq arsiq-a laer maqaer taq nga lawr, arsiq arbawr laer tiq mr taq. Nar aqjeq nga. Maqshir ngaq ma-iq, jaqsawq gar nae maqshir ngaq-iq laer haw ma-awr ngar jir nae bi taedov-eu taef nga-iq laer haw ma lawr. Maqshir gar ngar Miqyaer-aq lawr. Nar aqdawq-anr nae nae saqdaq heumawr bae pawle ngae maqshir-a laer gar par tsaqler gar par dur-a le. Aerkhawf ni aqdir aqma aer-eu khoer-aq, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr nae garmanr gaq-ir-euq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byov-ir-euq khoer hmq bae aermawf-eu geuf nga. Miqyaer nae shir-euq gar aermawf-eu geuf nga. Nawr saflar paw shir-euq, ghawq-ir-euq, byov-ir-euq, yawjeq majeq. Yawshaef hmq bae-anr naeq nga nawr bae. Aerkhawf byov-ir nga. Teu hmq bae aermawf geuf nga. Arnawq ba ngaq-euq muiq partaq-anr bae par noeqkeuv nya mae maqngeur. Miqyaer-euq arghaer saevdzeuf byov-ir-euq, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-euq gar mawf geuf nga. Teumirnae-eu Miqyaer naeq-aer ghawq-eu shir-eu, arsiq dzaq mirnae shir-euq laer khoer-aq, Miqyaer-eu naeq-aer ghawq-ir-euq gar aermawf geuf nga. Miqyaer-euq saevdzeuf-anr naeq-aer garmanr kaq-ir-euq gar aermawf geuf nga. Aqmeq. Irtsaq ma de nymrpov-aq smr taef lawr, nymrpov-aq smr de. Or, arcuiv yawmanr le jeq nga lawr. Smr, iqnan aqdui-anr aqjox-aer taf-eu la? Aqjox-aer taf-a nar iqnan aqjox taf la? Hawtaq-aer ma. Naef saqdaq-aq, iqnan keuvni aqdaq hawr nae erbav-anr murjur jur-eu lof-aer jurluf-eu mae. Iqbax dawqtawvluf yawqha aqsurghaq le laer maqsiq duq-eu gar nae bymq dov laf-euq taef mae. Iqnan keuvni teu hmq zmqluf nga nar tsawrhaqzaq-anr bae, ardawq bae ngae tser mr haw lof-aer, nawr aqsurghaq le laer aer-euq, her hmq bae nae garkawv deuvma-euq garkawv uqdzan luf hmq lof-aer nawr aqsurghaq le laer aer luf hmq nae. Teumirnae-euq naef saqdaq jir-eu nawr aqsurghaq le laer lawr aerlar-euq nga lawr. Maqsiq le aqsurghaq le laer siqnya ma teu yawqhar yawqha khawf laer aerlar-eu pyeuf nga lawr lawr. Nawr maqsiq nya nga, Miqyaer lof durlar mae laer nawr-aq, Miqyaer nae jaqmyawf bimyawf nga laer mawf-eu geuf nga lawr yawf laer ngae. Maqdir nar yawf myawf lar-euq gar nae lawr. Ok. Oeq jeq jav nga gar bae, jaqmyawf aqjox myawfluf nga nar ardanq bae jaq. Hmr ngae lof-aer myawfluf-eu nga. Arlawr, ardanq bae jaq, aqli cawqcawq aqli, aqbur cawqcawq aqbur. Teu nyiq hmq jav taef nga lawr aqdui lafkhoer beu. Haeq laer nga, Lormav sanqbof deuvma 1 deuvyaq 27 lafkhoer baenae toeqmaeq taq nga de lawr. Aerkhawf ni hmq nar yaerbof ardeuv maqngeur siq de. Aqbur cawqcawq aqbur yoqtaq-eu-aq, yawqha aqbur le laer aqli, yawqha aqbur le laq, aqli le laq laer maqsiq duq-eu mirnae mae. Lormav sanqbof deuvma 1 deuvyaq 27 lafkhoer-eu, zaqyo aqli yawkaq tiq ghaq tirghaq shafdawr paq-aer ghae-eu jeq. Iqnan aer-awr, myaqlar luf gar nae-awq. Paqmaqdir nar, nymq-mr 2024 lafkhoer taef jav-eu jeq maqngeur nga. Khoerngae baq aqdui sharnoeq kuf le nga tiqjawr, Sawrdoq Gawrmawrlav, Gawrmawrlav, Sawrdoq Gawrmawrlav-awr, Sawrdoq Gawrmawrlav-awr, khoermeuq lafkhoer bae heulof-aer daef mir lawr. Aqbur cawq aqbur aqli cawqcawq aqli laer tov daef mir lawr. Teumirnae iqnan zanqler paq-aer ghae jeq maqngeur nga lawr ngeur beu. Aerkhawf ni haeq heujir-euq naef saqdaq nawq-anr baenae, ernmr aqli laq, ernmr aqbur laq laer, her paqmaqdir ler nawr paqmaqdir aqbur laq laer lawr, ernmr paqmaqdir aqli laq laer lawr. Ardanq bae ngae naeq-aer jawr taf nya nar, aqdaq-anr nae erbav lof-aer, ernmr teunav taer pif nya ler, nawr teunav taef-a laq, nawr heulof pifler nya maqnga laq laer lawr, nawr Miqyaer lof durlar nya de laer lawr. Aqyawf-anr bae jaqmyawf myawf ler lof-aer, ernmr teulof taer maqngeur pif nya mae laer lawr. Teulof jav nga. Nar teumirnae iqnan heulof pyeufluf-eu khaq naef saqdaq gar mrluf nga laer mawrlar nga. Teumirnae yawkhav khav-aer guiqlanq yawsar caw-eu tiqjeq pyeuf nga. Nawq-eu zaq ngaq-eu zaq, arlawr, ngaq-eu zaq nmr maqjawr nga lawr. Aer-awr ni ngaq yaerdawq khawqnymr zaq aer-awr, teu hmq bae maqya bi tawv ni gharduq yawkhav khav-aer aqyawfmaf gharduq guiqlanq yawsar caw nga. Yawkhav khav-aer aqyawfmaf bae tiqhaeq maqkaq ya aer noeq naeq nga. Miqyaer-aq aqbur-anr nae aqli bae taef de laer lawr. Teujir iqbax tiqjeq pyeuf nga de. Hawr nae nyiq, jaqmyawf myawf-eu jeq. Jaqmyawf maqmyawf-eu, jaqmyawf maqmyawf-eu mqtav-euq Aqda Miqyaer-anr gmler caeq. Jaqmyawf maqmyawf-eu mqtav-euq Aqda Miqyaer-anr bae gmler-eu caeq. Miqyaer-aq jaqmyawf maqmyawf nya, arlawr, Miqyaer-aq jaqmyawf maqmyawf nya le. Aerkhawf ni Heqbyaer sanqbof lafkhoer Miqyaer jaqmyawf maqmyawf nya taq, arlawr. Nar hawr nae jaqmyawf myawf-eu Aqda pyeuf-eu naeq Saqdaq-anr guvler-eu jeq pyeuf mae. Yorhaq sanqbof deuvma 8 deuvyaq 44 lafkhoer-eu, aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-awr jaqmyawf myawf-eu dawqdeuq-eu Aqda mae. Naef Saqdaq jaqmyawf-eu Aqda pyeuf nga. Tsawrhaqzaq heu jaqmyawf myawf-eu Miqyaer-anr bae guvler paq dur gar nae, aerkhawf jaqmyawf myawf-eu Saqdaq-anr bae guvler nga. Aqyawfnyaf iqbax mr-eu sanq nar jaqmyawf myawf-eu jeq dovlar. Naef Saqdaq nae jaqmyawf myawf naeq nga lawr aqyawfnyaf bae. Nar tawvler sanq nar aqyawfnyaf jaqmyawf taf laer myawf lar sawq-a. Jaqmyawf myawf jawr myawf-a, ardawq bae caev yaf ir-awq aqyawfnyaf. Caev yaf ir-awr, heulof ghae heulof ghae heulof pyeuflar heulof mir-aer heulof-ar heughaq-anr laer daeqlaeq ghawq dovlar sawq. Or, ghawqmya jeq dovlar. Teumirnae nawq ngaq-eu daefzir iqnan tiqjeqpaq-anr bae tawvler sanq nar, jaqmyawf khoer mq dovlar lawr. Jaqmyawf dovlar nar teumirnae, aqjox ghae nae jaqmyawf hmr nae caev dzeur nya paq nga lawr. Nawq ngaq daefzir maqya tawvler paq-aer lawr. Yawf janr nga nar, Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer dawqpae taeq ni yadaef. Smr, smr khoeq khoeq-eu, smr khoeq khoeq-eu, yawqhar yawqha bif-eu maqngeur-eu, yur-eu tsawrhaq laer haw-eu mirnae khoeq-eu mae. Ngar bif-eu tsawrhaq le laer maqngeur, ngar yur-eu tsawrhaq le laer haw mirnae khoeq-eu nga. Erpersu sanqbof deuvma 4 deuvyaq 28 lafkhoer-eu, dzeurlaf ngae smr khoeq khoeq-eu tsawrhaq tiqpav, smr khoeq khoeq-eu tsawrhaq taqpar khoeq. Mawf-eu tsawrhaq-anr bif-eu tiqjeq nav javni khawf, laejae-awr yawqha-euq aqlaf nae gar yawmuiq jeq mr-awq. Dawq heudawq laer aqdui maeqshi yawf ler nae ngaeqle nar nar deuq lar paq dur nya-awr. Nawr jaqmyawf myawf-eu, nawr smr khoeq khoeq taqpar khoeq. Aqcawq-anr bae tiqjeqpaq bifnaeq gharduq khawf laejae-awq laer ngaeqle gar dur maqngeur nya. Teumirnae-euq Erpersu sanqbof lafkhoer mirnae, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-eu, ghaqkhaer Pawrluv dawq ngaeq khoer yawduq mar khav jeq nya-awr. Jaqmyawf myawf ngeur nar, smr khoeq khoeq ngeur nar taqpar khoeq ler laer lawr. Aqcawq-anr bae bif gharduq khawfni tiqjeqpaq yurtaq nae ghawq bif-awq lawr teu laer le-eu gharduq yaerbof teudeuq. Teumirnae tsawrhaqzaq laer noeq nga. Ngar bif-eu ghaq maqngeur laer lawr tov noeq nga. Ngar yur-eu ghaq le laer lawr teumirnae yur nga, khoeq nga. Arlawr, nar, aqcawq-anr saef-eu yawqha aqcawq taf-aer dzaeqle laer noeq-eu mirnae, 1 Yorhaq sanqbof lafkhoer deuvma 3 deuvyaq 12 lafkhoer aer-eu, yawcawv ghaq-anr taf-eu Gaqirnav lof-aer taqghae. Aqyawf-aq, aqyawf aqnyir-anr saef-euq mae. Aqyawf nae mr-euq ghaq yawdoer pyeuf-awr, aqyawf-euq aqnyir nae mr-euq ghaq tsaq-awr dawr-eu mirnae saef-euq mae. Ngaq lof maqbi muiqdzaeq. Ngaq lof-aer maqbi nya dzaeq. Ngaq nar-aer maqbi huiq dzaeq. Ngaq lof-aer maqbi cav dzaeq. Ghawqmya laqkawq gar yamawr dzaeq nga lawr nymr beu. Aerkhawf ni ardanq bae ngae ni jav-aer mae Gaqirnav. Gaqirnav Aqbeqlav-anr bae saef-euq. Aqyawf taf-aer muiqdzaeq nga, bi muiqdzaeq laer aermawf geuf nga khoer saef dzae shaw mirnae lawr. Ngaq-euq bi muiqdzaeq le laer aermawf geuf. Teumirnae-euq tsawrhaqzaq cawq-anr saef-eu laer khoer-aq, tsawrhaq-anr bae laer taev saef ir-eu maqngeur. Myavnuiv nae khawf saef, nuinoeq nae khawf saef, haqmaer nae khawf saef, arlawr. Paqmar dir aqlaf nae khawf saef ir khawf jawr paq lawr jawr beu. Jawr taef-awr kaq-euq dov ganq gar yamawr mae. Nar, teu-aq aqjeq mirnae nga nar, yawqha taf-aer dzaeq nga laer haw, yawqha taf maqbi dzaeq mawf nya laer khoerdeuq lawr nga lawr. Yawqha taf maqbi huiqdzaeq, yawqha taf maqbi ghae dzaeq le laer ghae khoerdeuq-anr baenae saef nga lawr. Ok. Nymrpov-aq, 33, 4 de arlawr. Deuvghaq-eu nuinoeq, deuvghaq-eu nuinoeq de, jov-aer nae deuvghaq nmr. Miqyaer aer-eu lof-aer aqdui, Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuf-awr aqjeq za-euq le laer yawmuiq-aer siqduq-awr nae zif-eu heu-aq, naef sanqpaq-anr deuvghaq-eu huiqdzaeq dzaeq-eu saflar poq guirdeuv deuv-eu keuka pyeuf mae. Nawr ngar Kalizaq pyeuflar shawr ngeur nar, guirdeuv yadeuv-a laer siqnya nga. Aer-awq maqpyeuflar mirnae nar guirdeuv deuv bo jav geuf nga. Aerkhawf Kalizaq laer pyeuflar shawr ngeur nar, nawr khoerngae taq nar maqtser ghawqmyani yadeuv taef-a. Teumirnae ghawqmya ghaq ngar mr haw-iq de. Kalizaq pyeuflar mirnae, khoerjeq pyeuf mir, khoerjeq pyeuf mir, maqpar geuf ni nymrpov Miqyaer nae yawoer tawqkhof-a ma laer yamawr haw-a, mawr haw-iq. Yaqnyir deuq, ardanqbae-eu jeq-aq, aqsurghaq le laer siqnya-a. Hawmr bae aerkeuv nar, Yawrbav-anr bae noeqkeuv lar mir-a lawq. Yawrbav khoer, tsawrhaq yaq-anr pawnae aerlef-eu ngeur nar, arlawr ydmr-aer aqyawf miqyaq aer-eu lof-aer, aqyawf cawq aer-eu lof-aer, Miqyaer-anr bae yaqhaer yaq-awr nae shirkav paq-aer-euq. Aer ma, mawrdo dovlan saqciq ciqlar-eu maqloq, aqyawf aqbur aqli jeq yaq har ngeur dawqtawvluf shirjir byov khav jir caev byov yawqha dawqpae jawr yawqha gaq tsawrhaq khawf daeq byov. Miqyaer bae yaqhaer yaq-awr shir paq dur nga nae aerkhawf aqyawf siqduq taq-euq mirnae lawr. Siqduq taq-euq mirnae, naef saqdaq nae jaqmyawf myawflar-eu khoer-anr bae, aqyawf byov, aqyawf-anr nae byov-ir-eu jeq-anr bae, khoer baqdanae aqyawf Miqyaer-anr bae yaqhaer yaq nae maqshir-aq. Nar teumirnae siqduq ngeur nar, heugar lof-aer, nawr ngar Kali lafkhoer aqsurghaq laer siqduq-eu heu-aq, guiqlanq saflar paw guirdeuv huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-anr bae deuvghaq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae iqnan nawr ngar aqgeu deuq jawr maqkaq, iqnan yamawr ganq nga, jawrganq nga, yaerbof jawr nae kawq-anr khawf jawr nga, yaerbof jawr nae gar mr khawf jawr nga, yaerbof jawr nae Miqyaer gar mr khawf jawr nga. Aer-awq heudeuq aqjox-a lar, heudeuq yaerbof jawr gar nae Miqyaer gar maqmr mir siqbur lorma ir mae, daq-ir tsaq mae-aq maqtsaq-a. Aqyawf daefzir khoer ngar Kali lafkhoer aqsurghaq laer siqduq ngeur nar, siqbur lorma maqya gaq-a. Uqma maqbyav zir yadaef mae. Aqyawf za-awr nae aqyawf maqbif tsaq, aqyawf maqngaeq ir-eu khoer-aq, aer ma, aqyawf tiqnan lafsawq khoer maqya-eu taef nga lawr. Teumirnae-eu aqcawq za nar beu, aer taef taef yajawr khoerdeuq nga lawr. Ngar heu hmq bae artiv aerkeuv ma. Aryamq khawf myav-ir nga aerkhawf artiv aerkeuv ma. Heupov ngaq ha เชียงใหม่-aer bae dzeurlaf jawr-anr bae dzeurlaf jawr mae. Heugar dzeurlaf ngae ir-eu hmq bae lawr. Aqyawf ha video kaeq-anr jav lar khoer lawr nar, tiq hmq tiq hmq sarkir kamq-eu lor, dawqcar lor laer lawr, naq-anr sardaev lor laer kaeq lar jav lar nar, yaerdawq khawf nymrjer ha janr taq khoer jar smq naeq maqle lawr. Daqlor nae guiqlanq dawqmaeq-eu dawqcar cardov taq-eu smq maqle. Nar khawf gawr janr le-eu khoerdeuq nar yawqha tiqjeq dzaq-anr baenae janr-eu taef nga lawr. Video nar video, dawqcar nar dawqcar janr nga lawr. Ur cav laer mae. Nar yawqha รางวัล yurlaf le-a khoer nar daq-eu jawr taq nae laer taef taef jawr maq nga ha lawr. Nar ngar noeqdov-aer nya, tiqnan Miqyaer-euq gar mr-eu heu aer ma. Aqjeq paq nga, yawduirma poeq-eu lafsawq yurler-eu gharduq janrluf gar dur nga lawr. Miqyaer gar mrluf maqmr ni jawr-euq ngeur nar beu, nuisawr paeq gawr ngaq nae mirnan hmq nan ngamaf nae-awr mirnan hmq nan nuir nae lafkawv taev taev-aer jawr lof-aer taev taev ya jawr le nga laer lawr. Hawr nae uir khawf uir yoer lar nar-aq aqjeq paq nga. Noeqdov lar noeqdov lar lawr. Yamr paq-aer ghae-eu jeq pyeuf nga lawr tov noeq ha nya nga bae. Miqyaer gar mr-eu taq yawduirma-aer poeq-awr yawduirma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf nga. Tiqnan Miqyaer lafsawq bifnaeq laf taef-a. Nar iqnan Miqyaer gar mr heu Miqyaer lafsawq bifnaeq laf gar taer noeqtmq nae mrlaf nar, tov ghawq maqngeur nga lawr. Aerkhawf iqnan nawr ngar mrluf-eu gar ghaq, saqlaq saqlaq ma deuq maqnar yaqnyir deuq nawr yawmuiq jeq mr-eu taq nawq-eu gharduq mrpoeq lafsawq jav mae. Teumirnae ngaq nae hawr nga nan ir-awr nae aqcawq-anr bae lafkawv laer taev taev-aer jawr-ir tae maqngeur. Nawr jir mrpoeq lafsawq ya taef-a. Nar, tiqjeq maqya laer nmr maqngeur ya ma, nar ya ma. Nar yawqha le dav-awr nae yurler ngae pov-aq, yawqha le dav-awr nae yurler ngae pov-aq, or gar heu laer pav ir paq-aer laer uir uir-aer lawr. yurlaf ler ma. Nar teumirnae aerkhawf aqcawq ler lafkawv taef taef jawr-eu heu-aq, arlawr cawv cawv mir-a lawr, nymrpaq maqya janr-eu, aqjeq paq nga nymrpaq maqjanr dawqlaf laer tov ghae nya. Nar tiqnan Miqyaer jawrgar ghofler ngae, nawr sharnoeq-awr sher aqcawq ur tsawrhaq lar, mirtsaq-euq tiqbyan myav jawr nga tsawrhaq oerdeuq lafkhoer taef taef-aer lafkawv yurlaf, yurlaf le gar lafkawv ya taev naeq ma. Nawr tiqjeq maqya yurlaf le ma jov sharnoeq paq dur nya-eu. Aerdov nar uir khawf uir yoer lar. Nar, aqjeq paq nga, nuinoeq-aer khawf noeq lar laer lawr. Nar, mrpaq-aer ghae jeq pyeuf nga. Teumirnae nawr yawmuiq jeq mrluf-eu teu, uqduq tanqnymr yapyawr jav-eu, uqduq tanqnymr lavsav-eu, aryaer yur nae laer-eu, tserbymr tiqbymr bif-eu, nuima keuv-awr bif-eu, aqcawq-anr cawba, saqyaq-anr cawba-eu, maeqtsoeq aqnmr bae cawba-eu, maeqtsoeq bima-anr cawba-eu teu-aq, nawr tiqnan Miqyaer bifkhof naeqlaf-euq taef-a laer ngar heulof jan ma. Arlawr, aqmeq, aqmeq laer aer hageuf kar-eu arlawr. Teumirnae hawshaq ma, yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqnya-awq. Heu-aq saq-aer jeq mae de arlawr. Yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqnya-awq. Nawr aqsur aqli laer aer-eu garkawv uqdzan, yawqhar yawqha yawmuiq-aer siqnya-awq. Tiq, tiqjeqpaq mr-eu mirnae za-euq maqngeur-eu daef-awr daef-anr le-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqdui-euq saevdzeuf heu-aq Miqyaer-euq saevdzeuf pyeuf-eu. Teumirnae tiqjeqpaq mr mirnae za-euq maqngeur. Miqyaer-anr nae oe-eu jeq pyeuf nga. Hawr nae kakhof-eu jeq jir tiqjeqpaq mr-euq mirnae za-euq maqngeur nga. Nawr jan-eu mirnae, jan-eu khoer-aq, nawr tiqjeqpaq mr mirnae ya laf jan-eu maqngeur. Nawr daef-anr le-eu tiqjeq pyeuf nga. Nar hawr nae daefpov daefpar-awq arlawr. Aqdui yadaef pov yadaef par nga. Daefpov daefpar-eu nuima ya-anr nga nawr tiqjeq nav yaerbof ardeuv toeqmaeq taq jav mae de arlawr. Aer-awq maqpar paw ma. Smr nar-aq, daef-eu jeq bif-eu arbawr arsiq yadzaq-euq mae. Daef-eu jeq bif-eu arbawr arsiq yadzaq-euq mae laer aer-eu khoer-aq, nawr Yeqsur Kali-anr ya hageuf mae. Yeqsur Kali-anr bae ya hageuf mae. Iqnan Kalizaq ghanrcae aernar zanr laer janr tiqjeq aernar beu, Yeqsur noeqkeuv-awr dzaq-eu khoer tiqjeq pyeuf nga lawr. Yeqsur noeqkeuv-eu yawbui laer nga yawf-a laer nar, aqdui aer beu Yeqsur siqdawr nae Yeqsur ghawrmawr dzaq-eu laer maqlawr tov-a lawr. Nar kaqnawq mr dzaq ma lawr. Nar aqgaf jav-eu dawr ma lawr arlawr. Khoer tiqjeq dzaq aernar aqbar pyeuf taef nga. Aerkhawf ni, heu dzaq ma de. Daef-eu jeq arbawr dzaq ma de aermawf geuf nga. Ngar hageuf ma de laer aermawf geuf nga. Nar hawr nae daef-eu oe, arsaq jeq nar, daef-eu jeq bif-eu yaerdawq yadzaq-euq mae. Aryaer huiqdzaeq dzaeq dzaeq-a. Daef-eu jeq bif-eu yaerdawq yadzaq-euq mae. Yaerbof heu mirtsaq khoertav ya aer keuv ngae tiqjawr, Taiq-euq taerkhawf armyavni jav maqsiq de. Aerkhawf armyavni jav lawr hawrkhawf nawr yaerbof heu yawtsaq yawdawr jeq nae maqya lavpyav. Yaerdawq khawqnymr la, yaerdawq khawqnymr baenae lavsav luf mae. Heu nar, heuduq nar beu yawshawr yaerbof nga lawr arlawr. Ngar maqpar pandov ma. Yawshawr yaerbof arlawr heugar heu dawv-anr taq taef ya. Heu nar yawshuif deuq taef-a. Dawqma sarjax yawshuif deuq taef lawr nymq-mr yawoer deuq lavsav luf ma. Nar teumirnae aryaer huiqdzaeq dzaeq dzaeq-a. Daef-eu saflar yaerbof-eu lafkhoer, yaerbof-eu daef-eu jeq yadzaq. Yagui nga aermawf geuf nga lawr. Heulof-aer yaerdawq ya narhaq-eu nga aermawf geuf nga lawr. Iqnan aer-awq, arkhof-anr bae aer lef-eu ngeur nar, aqgar hawluf aqyuif aqnyir deuq lofma keuv nga siq lawr. Iqnan yaerdawq khawqnymr-anr bae nae maeqluf-eu saqlaq saqlaq ma-eu deuq arkhof-aer keuvlef-eu ngeur nar maqkeuv nga siq lawr. Aerkhawf ni iqnan nawmaf heulof narhaq luf ha Miqyaer-euq dawq narhaq luf pyeuf nga. Nawr ngaq-euq dawq narhaq laer maqngeur nga. Arlawr, ngaq-euq dawq ngaq-anr nae dovle-eu dawq narhaq maqngeur nga nawr. Miqyaer-euq yaerbof-anr nae dovle-eu dawq. Heugar bofdov taq-eu heujir ni Miqyaer-euq yaerbof-anr nae dovle-eu jeq pyeuf nga. Dzawgeuf paq-aer. Nar teumirnae iqnan nawr ngar heulof narhaq-eu gaq Miqyaer-euq yaerbof dzaq-eu, Miqyaer-euq daef-eu jeq bif-eu yaerdawq yadzaq-eu heu khawf ni ngeur nga. Iqnan nawr maqgui nya khawf ni nawr narhaq nya, nawr haw nya. Arlawr nar teumirnae aqjox ghae-awr nae daef-eu jeq bif-eu yaerdawq dzaq paq nga laer yadzaq nga lawr. Aqmeq. Mae, iqnan nawr ngar aqsur ghaq le, aqyaer huiq nga. Tsawrmyanr nav, nawr ngar aqsur ghaq le, ngar ardeuv ma, ngar jaev car ghoeq mar ma, ngaqda lawqboeq laer kur mae laer tov taev maqngeur. Arlawr, nawr Kali lafkhoer aqsur ghaq le, Ngar Miqyaer-euq zaq ma laer paqmar dir, nuima lafkhoer nae maqaer dov laf peuq-eu khoer ni, nawr aer dov laf peuq ni, nawr guiqlanq shar yawduq laf baw. Aqmeq. Mar-iq guiqlanq huiqma de. Guiqlanq sharcaw naeqlaf laer boflar taq-euq saqlaq nae nawr pi laer jawr nga arlawr. Ok. ตั้งสติครับ อย่ารีบ โอเค โอเค ขอบคุณมากค่ะ saqlaq บอมครับ jeq arlawr ขอบคุณมากนะคะ ที่อันนี้นะ โอเค อัตตาอาขา เราครับ พระเจ้าอวยพรครับอาจารย์ เรา mirkhanq nae hawluf ma laer mawf geuf nga lawr. Ok, mar guiqlanq nymrcif guiqlanq bi sharcaw nyiq ghaq jawr nga nawr pi ma lawr. อธิษฐานเผื่อรองรับ Teugar bae tiqjeq paq laer boflar nga le ngar mawr gar lawr. Aerkhawf ni gar comment nmr jav nga. อธิษฐานเผื่อครอบครัวด้วยนะคะ ยายได้จากไปแล้วค่ะ อยากได้กำลังใจค่ะ saqlaq ma jeq arlawr. Ok, ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ Tiqjeq maqngeur-a arlawr gar ngar-awq ni mirnae hawqnan dzeurlaf jawr nga lawr arlawr. Waqnan kaq ni nan ngaq-anr mawq nyir duq gar ir-euq ma nar, khoer ma, ngaq-anr mawq gharduq ngar nmr tiqjawr mawrmawr maqjawr mir-aer nuima nmr teunaeq nar cawv laer maqsiq laf nga lawr. Aerkhawf ni maqya mawr haw ya, ngaq-anr mawq nuima cawv nga laer siqlar mae arlawr. Nar teumirnae ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ nar nuima cawv nya taef-a, nuima bi dov nya taef-a arlawr. Dov yaq-anr baenae dov-eu tsaq taef-a arlawr. Dov yaq-anr maqdov ngeur nar khoer arciq ya sharnoeq paq dur nga lawr arlawr. Teumirnae nuima arjaev maqya cawv ni Miqyaer lafkhoer yawkawr ma-aer laqkhaq caer khof lar kar-eu arlawr. Nar nae saqlaq guiqlanq sharcaw naeqlaf de jeq ghaq maqbyan nya de jeq arlawr. Ok, mar nymrcif guiqlanq sharcaw ma arlawr. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taf-awr nae guiqlanq sar kar ghaq tiqhaq jir tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw nya taef-a de arlawr. Ok, guiqlanq sar ma ma. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Ngaq ha aqsurghaq le laer aer-eu dawq heudawq-anr baenae, ngaq ha-euq tsawrmyanr, ngaq ha arjeuq arcar, ngaq ha-euq daefjeq daefkawv nmr aernaeq nya mir-a. Aerkhawf Miqyaer hae ngaq ha daefzir heu nawq-eu lafkhoer aqsurghaq le laer aer hmq aqyaer huiq nya. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha nymrcif aryamq lafkhoer hae gar tiqghaq nav yawnyir tiqghaq nav nawq-eu lafkhoer aqsurghaq le laer aer-eu dawq heudawq ngaq ha maqaer peuq, 100 เปอร์เซ็นต์ maqaer peuq tsawrhaq jawr nar khawf, nawq-eu lafkhoer nawq-eu zaq pyeuf ma. Nawq-eu saevdzeuf za-eu tsawrhaq ma. Nawq-eu aqghaer saevdzeuf za-eu tsawrhaq ma. Nawq-eu jeqbir ma laer aer-eu maqaer peuq ngeur nar, aer peuq larni tiqbyan tiqlof aer nya larni nawr cawba naeqlaf. Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv mya nawr pi, Miqyaer hae ครอบครัว nuima ardzaeq-aer maqya cawv ni, nawq-anr nae oe-eu saqlaq nuisar of-eu jeq รับการเยียวยา Miqyaer hae nawr ghawqshaq gaq naeq siq, nuima lavsav taq naeq siq, nuima ardzaeq-aer maqya cawv ni gharduq nawr cawba naeqlaf. Hawr nae Miqyaer hae gar saqlaq gharduq nawq lafkhoer anaeq ma, aqyawf ghaq maqlof. Miqyaer hae aqgeujeq baqdanae ghaq maqlof lawr hawr khawfni Miqyaer nawq-anr nae oe-eu ghaq parlanq khof naeqlaf. Ghaq khoer mawrdo nuima nuinoeq dawqtawvluf aqgeujeq ghaq baq-ir taq lawr hawr khawf nawq-anr nae oe-eu ghaq za-awr, Miqyaer nawq lafkhoer tiqpov ghaq ghawqdeur lar nyani cawba naeq siq lawr. Aqda Miqyaer hae ngaq nymrcif guiqlanq huiqma de nymrcif hae gar jawrluf aqyuif aqnyir tiqghaq nav jawrmuiq jawrsar maqdov-eu ngeur nar, uqdzanr lanrghanr nae kuirpaeq zanr keuvni nawq-euq meuq-eu shawr-eu miqdzaq, nawq-euq shiq shawr-eu shiq nae Miqyaer nawr tsiqshawr naeq-awr, nargawr khar narluf-eu yawqtsanr navluf Miqyaer nawq-eu shiq nae lavsav taq naeq siq lawr. Nawq-euq miqdzaq nae teufluf-eu arboeq armanr bae keuqpuiv dzae naeq lawr. Khoerngae tiqjawr nymrcif nawq-eu lafkhoer ghaq naq naq ngae ngaq ha nawq lafkhoer ghaq naq za-awr, nirsanq nawr nawq nae baetaq-euq nuisar nar ngaq ha tiqkawv lof-aer Miqyaer hae yamawr-awr nawq guiqlanq-anr parya jaceuq ni khawf nawr jawr nae cawba naeq siq de laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Nymrcif-aq, สุดยอด nga de arlawr, yawqha navluf เก่งมาก arlawr, nymrcif ngaq nae jawrnya-euq arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqma mar-iq arlawr, yawqha navluf-anr bae Miqyaer bosav luf-eu de. Aqmeq, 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 aqmeq de, aqmeq de. Ok, yawqha navluf-anr bae nae heugar navnav ghawq-ir ma arlawr. Aqdir uqduq tanq-eu nuima dawqcar narhaq-awr nae tiqkawv lof-aer ghawq-ir kar-eu, yawqha navluf-anr bae uqcif yawmuiq laer nae mawf mir-a. Miqyaer bosav luf de. Ok, mae, yawqha navluf Miqyaer bosav luf. Tersar nar ngae, nuijeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqcaer deuq-eu jeq, nawr ngar nuima-anr za mawf mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngar nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar ni uqduq tanq-eu nuima nae, ciqpoeq ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Yawqghaq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-anr muiq-eu mae. Ngar nuima saflar, ngar khardaef-eu khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Cardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngar-eu nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngar lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngar nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr ngar de uqduq tanq nuima nae, ciqpoeq ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngar de uqduq tanq nuima nae, ciqpoeq ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Nawq taef ciqkawv nae, ciqhuiq ciqmanr ma,